Ajay Gunness, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité de Dimanche Politique ce dimanche. Li touzour fer enn plezir kan ou invit mwa pou mo vinn lor ou plato. Enn bon letan, hein. Ah, sa fer, pa trouv ou, sa fer kelke, enn de zan par la, hein. Wi, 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 e nou pe fer dir teknolozi inn sanze. Wi. Pena bann gro kamera kouma lontan, bann mikro, bizin. Permet mwa, premierman, prezant, au nom de la rédaction de Maurice Info, nos condoléances pour la perte de ce membre de vos familles. Mersi, mersi boukou. Mo bien touse avek zot bann kondoleans pou lokazion dese de mo mama. Kanmem, se enn mank. Wi, se enn mank. Seki pas par la, seki pas par la, ki kone, hein. Ki kone. Comment va le E mo dedie sa interview la a mo mama. Ah, ale, nou pran. So prenom se? Koulwanti. Koulwanti. Gunness. Comment va le MMM? Anou rant direk, direk la. Écoutez, le MMM va très bien, très, très bien. Bon, dan enn pase pa tro lintin, nou finn pas par bann moman difisil, nou pa bizin nie sa fe la, sirtou apre lezeleksion, sirtou apre ki nou kone moni politik kouma ti pe aste vande. Nou tou kone ki manier dan zedi ti ena loperasion aste, e nou tou kone lerla pa ti pou pas lor televizion vandredi, konferans de pres. Bon, erezman, tou sa deryer nou, parski ou le ou pa le, kouma nou finn touzour dir, nou zame enn parti politik li swete ki so bann manm zot afebli a enn pwin ki dimoun kapav aste zot. Me ou le ou pa le, dan lalit politik, ou ena dimoun ki feb parski le pouvwar an plas, li servi tou febles dimoun. Savedir si ou ena enn kikenn ki inn apply enn job, ou ena enn loan, ou ena ninport ki sousi, enn ti kes, enn ti kes ladrog. Enn ti kes ladrog. Donk, zot konn tou atraver zot servis ransegnman, zot vinn servi sa boubou la. Bon, malerezman, ou ena sertin dimoun ki les zot, me la, mo bizin dir ou ki tou bann dimoun solid, la, intak, e le MMM se porte tre, tre bien. Ou pa'nn trouv bann nouvo manm, hein, ou pa'nn fer inpe sa ze, vwala, nou trouve ki ou ansien partener, Reform Party, inn prezant so bann nouvo manm. Yer, mo trouve ki LPM inn prezant so bann nouvo alie. MMM non, trankil. Me ou kone dan MMM, toulezour ki pase, ou ena dimoun ki integre le parti. Ou ena dimoun de valer ki vini, ena dimoun ki donn zot koudme in the background, kouma dir koze, zot pa oule ki zot vinn devan, me zot la, zot pe kontribie dan bann komision, zot pale, zot bann profesionel, swa di sekter prive, swa di sekter piblik, zot la, zot pe donn zot koudme. Donk, toulezour, nou ena dimoun ki vini, parski se pa nouvo pou nou. Donk, les bann nouvo parti ki pe anvi fer, kouma dir, fer enn show, montre ki, kouma dir, zot pe gagn dimoun. Non, non. Dan le 20 sirkonskripsion, mo asir ou ki nou ena dimoun toulezour, pratikman, ki rant dan le parti, bann nouvo dimoun ki pe integre, ki pe donn zot koudme. Ke se swa o nivo de lorganizasion, o nivo de lide, o nivo de program, zot la, bann dimoun. Donk, se enn zafer pou nou, se pa enn zafer, kouma dir, enn zour fer li, non. E ou remarke, MMM zame inn ena labitid vinn fer fla, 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 amenn enn konferans de pres, met 10 dimoun asiz deryer, ala, bann nouvo manm. Inn fer li selman, inn fer li, inn fer li. Inn fer li. Rar, dan bann rar lokazion. Me mo le dir ou ki si nou ena pou fer, be sak semenn nou kapav amenn 10 dimoun prezante. Donk, pou nou, se enn zafer de routinn, li kontigne, donk, e nou touzour akeyir bann dimoun ki anvi kontribie pou zot pei, e bann dimoun, ou kone, dan MMM, ena bann valer, lor ki nou pa, avan ki nou admet, avan ki enn kamarad zwenn le parti, li bizin, avan tou, epouz sa bann valer ki le MMM ena la. E donk, sans de lwayote, lintegrite, hein, donk, dimoun ki, kouma dir, li vinn defann zistis sosial, li la pou lameritokrasi. Sa se nou bann valer, lor ki nou pa pou transann, e tou bann dimoun ki zwenn le MMM kone ki MMM, se sa kalite parti la. Ou fer enn formasion sa, wi. Pa tou dimoun kone ki apel meritokrasi. Li kouma dir, li vini dan zenn pou dir, "Ey, wey, prosin eleksion, mo pou vinn kandida, oubien mo anvi et sef brans, met ou dan enn brans, ah bon, mo anvi vinn sef brans," sa bann valer la, ou kapav ena li, me ou bizin ansegn li osi sa. Eski se ansegne o sein de bann rezional, bann brans ki MMM? Me ou kone, meyer fason, si ou anvi pa gagn plas dan MMM, se, kouma dir, ou montre o depar mem ki ou pe vini avek enn lintere. Swa pou gagn tiket, swa dimin, si MMM pe al dan eleksion, alor ou bizin gagn nom ou kelkepar, be sa se bann meyer fason pou exklir oumem, pou ki ou gagn enn plas dan MMM. Parski dimoun kone, si ou merit kiksoz dan MMM, ou pou gagn li. Pa bizin fer ou zefor, si ou merit li, ou pou gagn li. E toultan nou dir lexanp vinn de Filao. Nou lider, kamarad Paul Bérenger, toultan inn donn, inn set the example. E zordi, mo krwar tou dimoun rekonet ki avek Paul Bérenger, si ou merit kiksoz, ou pou gagn li. E se sa ki nou pe dir dan lepei. Ki zordi bann zenn, zot bizin ena lespwar ki demin, parski avek sa gouvernman la, malerezman, inn touy seki nou apel lameritokrasi. Isi, zordi, ou ena enn politik de ti kopin, kopinaz, enn ti group restrin, lakwizinn, sa bann la ki taplin. Donk, demin, se sa ki nou pe dir bann zenn, pa perdi lespwar dan lepei. Lameritokrasi, li pou vinn o sant de tou seki nou pou fer. E nou finn dir, dan bann pos kle, deza nou finn koumans dir li zordi, si demin, dan tou bann pos kle, nou pou ena enn komision parlmanter ki nou pou met sir pie, e ki pou get bann dimoun, bann dimoun pou kapav postil zot, e dimoun le pli meritan pou gagne. Eski se le devwar de bann parlmanter? Mo trouv enpe le model, kouma dir, le Sena amerikin, kan bann la pou bann district attorney, bann ziz, bann la pa sokip pou tir tou sa bann zafer. Me ou kone, enn parlmanter, ou le ou pa le, se leli di pep. E anmemtan, kan nou pe dir enn komision parlmanter, nou pa pe dir zis di gouvernman la. Nou pe koz komite parlmanter, sink, kat, sink, kat par la. Li pou gouvernman, li pou lopozision, donk, e osi, kan pou fer enn zafer koumsa, be, li pou ena so pezander, bann parol, bann lavwa de lopozision pou ekoute, e donk nou pou fer enn travay serye. E ou rapel, sel e inik fwa kot nou ti ena enn appointment committee, kan le MMM ti dan gouvernman, se dan Kallikak. Sel e inik fwa kot ti ena enn appointment committee, kot ti ena le prezidan de la Repiblik, le premie minis e le lider de lopozision pou nom le direkter de l'ICAC. Me malerezman, apre, bann gouvernman siksesif finn vini, bon, zot finn disoud sa appointment committee la, mintnan se le premie minis ki nome. E nou kone zordi kan premie minis nome, be boug la, evidaman, ke li redevab anver premie minis la, e nou kone zordi l'ICAC ki manier li alatrenn, ki manier so direkter, nou finn get so rol mem dayer dan ka MedPoint. Nou pa bliye ki manier dan ka MedPoint, me evidaman, kan li redevab vizavi enn premie minis ki nom li, be, li amenn rol ki li amene divan Privy Council dan ka MedPoint. Nou tou kone ki manier inn sanz kazak, e lor baz sa, nou konn zizman ki finn tonbe. Alor, donk, pou dir ki nou pou lameritokrasi, parski se sa ki zenn anvi. E nou kone ki lazenes sa pei la, zot pa anvi sa zafer koripsion, zot pa anvi sa zafer pas drwa, zot pa anvi sa zafer bizin pas par enn tiamtia pou ki al zwenn minis, pou ki zot gagn travay. Si zot merite, bizin donn zot. E zordi nou realize ki manier bann paran pe soufer pou avoy zanfan deor. Sirtou avek ladepresiasion de laroupi, dimoun ki ena zanfan ki pe etidie pe riz diab par lake. Be dimin kan zanfan la inn fini pase, li'nn gagn so diplom, li pe anvi vinn servi so pei, be li pa kapav sa kou la, ou bizin dir li, be li bizin pas get tel minis, ouswa li bizin al vinn bann les-bot pou ki li gagn job. Alor, tousala pou deryer nou, dimin le MMM o gouvernman. Donk, pou ena enn PSC, enn PSC, Parliamentary Service Commission. Non. Non, lakestion, Ajay Ganesh, eski sa komite la, li pou intersanzab? Sa pa dir mem dimoun pandan 5 an pou swazir, parski ou bizin enn direkter, dizon, direkter de l'ICAC, ou bizin direkter, sepa ki sesi. Me pou ena bann dimoun ki pena bann konpetans, sa, kouma, eski li pou bouze sa, se le speaker pou dir, bon, mo bizin twa isi, twa to pa la, parski sa, seki nou pe swazir la, se bann pos kot to ena bann konpetans, kot to konesans kapav ed nou swazir le meyer kandida a se pos. Non, fode pa nou melanz de kiksoz, hein. Le PSC, sa osi nou bizin regete. Le PSC bizin indepandan kouma li ti ete avan. La, mo pa kapav, anfin, mo kone seki pe pase dan PSC, me nou tou kone ki zordi, mem nou PSC, li pa indepandan. Nou bizin kapav ena enn PSC. Nou bizin kapav ena enn Local Service Commission ki nou ena. Se de linstitision ki nou ena dan pei, ki si zot res indepandan, zot fer zot travay, li pou de linstitision ki dimoun pou ena konfians. Me malerezman, zordi, dimoun inn perdi tou konfians dan LGSC, dimoun inn perdi tou konfians dan PSC, e se sa ki lerla kan ou pou nome. E par exanp, enn dimoun, si ou pou nom enn chairperson de PSC, be se sa komite parlmanter la ki bizin nom enn dimoun dan ki lepiblik, lapopilasion, ena konfians. Dime ou nom enn prezidan Local Government Service Commission, ki pou aple a rekrit dimoun, ki pou aple a donn promosion dan bann kolektivite lokal. Be lapersonn ki pou prezid sa, li bizin dimoun ki inspir konfians. E sa personn la, li bizin ki kan ou pe rekrit li, kan ou pe nom li, li bizin pa enn komite parlmanter ki bannla fer tou dan latransparans e dimoun gagn konfians. Donk, se sa ki mo dir ou. Se sa kalite pos la, parski sa bannla, zot pou ena enn gran rol pou zwe. E dime, donk, l'ICAC, ou so direkter, ba, ki pou al lager kont lakoripsion, donk, ou ena bann linstitision, IBA, ICTA. ICTA, bann ki sipoze pe siperviz tou bann radio prive, be si ou met enn dimoun lor ki, be, okenn radio prive pena konfians, okenn web pena konfians. Be se sa bann dimoun la, sa bann pos kle la ki nou pe koze, ki le komite parlmanter, li pou apwint dan tout latransparans, e mo sir lerla dimoun pou trouve. Bann lezot institision, bann, dizon, ki gouvernman ena, bann parastatik. Kouma zot pou fer nominasion? Sera normal ki dan Konsey de Minis pou vinn dir nou, entel inn vinn part-time chairperson de tel organizasion, oubien pou pas par parlmanter? Gete, ou ena bann dimoun de valer dan sa pei la. Ou ena boukou dimoun de valer, ou bizin kapav nom, toultan mo dir, the right man in the right place. Si enn dimoun, mo ena enn kor paraetatik dan enn domenn, dizon, mo pran ninport ki domenn, dizon lagrikiltir. Be, si mo bizin met enn chairman, enn kor paraetatik, dizon, pou kontrol zardin botanik, be, mo bizin rod enn, otan ki posib, si mo gagn enn botanis ki'nn fer so letid dan sa domenn la, mo met li, mo sir li pou perform mie ki mo pran enn edikater ki ti kapav mie plase dan enn board dan ledikasion, ki ti pou fer pli bien. Alor, ou ena boukou dimoun valer. Donk, fode pa nou, kouma dir koze, nou overload enn komite parlmanter osi, sa kou la. Non, bizin fer so travay. Alor, nou, Konsey de Minis osi bizin kapav fer so travay. Ou bizin kapav nom dimoun, e sa, li, toultan mo dir mwa, tou depann, si ou tir sa zafer kopinaz dan ou latet. Ti kopin, ti kopinn. Si ou tir sa zafer la, ou koumans dir, be, nou bizin met dimoun de valer parski nou pei, zordi kot li ete, li a la krwaze de semin. E dan tou sa bann board la, bizin eliminn gaspiyaz. Parski pa bliye ki ou ena enn seri gaspiyaz dan bann kor paraetatik, ou ena linkonpetans dan bann kor paraetatik, lefisians pena. Be si ou fer tou sa la, ou met the right man in the right place, ouswa the right woman in the right place, be ou sir ou pou gagn lefisians. Sa madam oubien sa misie ki pou al dan board la, li pa dan sa striktir paraetatik toulezour. Li vini enn fwa par mwa, selon bann term ki zot bizin dan zot board. Donk, zot pa pou ena nanye pou dir, zis dir, nou al dan sa direksion la, nou pe prepar sa program la, lemwa prosin, ena World, sepa ki zafer de, nou bizin fer enn ti, nou mark lokazion, nou fer enn ti fet, nou invit minis oubien ou ot. Zot pena boukou travay. Zot pena boukou travay, sa. Non, gete, li enn chairperson. Li pou al laba, li pou design the policy de sa kor paraetatik la. Parski implementation, se le CEO. E la osi, ou le chief executive, CE, se sa, le chief executive de sa lorganism la. Li, li pou inplimant seki le board, le chairperson e le board finn deside. Le chairperson de board la e so bann manm, zot desid le roadmap de sa lorganizasion la. Zot desid ki lorganizasion, dan ki direksion li pe ale. Me sa, li inportan, sa. E li bon, sa osi, ki ena enn separasion. Parski souvan, lontan, ou gagn konfli. Kan ou trouv enn chairperson, part-time chairperson, pe fou so nene dan zestion de lorganism. Be lerla ki ou pe fer? Be pou nanye, mo ena enn chief executive, be ki so rol? Si ou pe vinn fou nene, ou pe anpiet lor so terin. Alor, les sa chief executive la, li, li responsab linplemantasion de tou seki board deside. Mo ekout ou koze, Ajay Ganesh, mo linpresion ki zafer kopin, kopinn pou ena mem, parski si antan ki minis, ou kapav met li dan enn board ki under the aegis of this ministry, pou met ou bra drwa dan ou sirkonskripsion, ou kamarad, sipa lot kote. Bon, pou kontigne, hein. Nou pou ena linpresion ki pe donn, pe fer biznes ti kopin, ti kopinn ankor. Non, get sa, ou bizin, taler la, mo'nn servi enn term avek ou, ki ou bizin gagn the right man or woman in the right place. Li kapav dimoun la, li finn donn mwa koudme. Me si li konpetan dan enn domenn, pa ve dir lakoz li ti donn mwa koudme, li pa bizin gagn plas. Li pa bizin nom li osi sa kou la. Fode pa nou sot enn lextrem a lot lextrem. Alor, nou bizin kapav fer enn balans dan tou seki nou pe dir la. Parski ena boukou dimoun konpetan ki dime pou vinn donn nou koudme dan eleksion zeneral. Pa ve dir lakoz li atase ek MMM, pa ve dir lakoz li atase a Parti Travayis ou avek PMSD, be bizin tag li, non, pa kapav nom li, bizin dir li vinn ti kopin. Non, nou, nou pe redir, malerezman, ek sa gouvernman la, seki pe arive, zot pena konpetans. Pe nom dimoun right, left, center, san ki zot ena konpetans. La mem ou pa'nn trouve ki finn arive dan de ka. Dimoun ki pena kalifikasion finn met dan lepor. Apre, fode, kouma banane, enn banane, be ki dega ou'nn fer lepor, enn sekter krisial de nou lekonomi, enn sekter emerzan, enn sekter ki ou bizin devlope, ou nom enn dimoun ki pa mem ena kalifikasion dan lepor pandan enn banane. La ou finn trouv enn lot ka, mo krwar dan Meat Authority. Dimoun la pena kalifikasion, fode vinn dan parlman, lerla dimoun la pou demisione. Be se sa ki nou pa le ena. E se sa ki move signal ki ou pe avoy a lazenes nou pei. E mo sir ou, si ou pran sekter par sekter, ou pou al trouve, ou kone ou mem dan IBA kisannla inn nome. Mo pa pou denigre dimoun la, me ou kone ou ki dimoun la, li pa mem, zame li ti dan lodioviziel, zame li ena okenn konesans. E zordi, sa bann la pou desid lavenir de bann, savedir pou al gete, atansion, ou pe fer breach de IBA Act. Be, se sa ki nou pe revwar sa kouma lor IBA, ICT Act, zot pe, be, evidaman. Bon, lor komite Duval. Non, komite program, apel li. Ale. Non, apel li komite Duval, nou. Ok. Be, nou pe travay, nou, mo bizin dir ki kote program, nou pe progrese, e mo bizin dir osi ki lapel ki kamarad Xavier Duval inn fer samdi. Mo tann dir so bwat mail pe exploze. Be, pe exploze. Pou dir ou, nou gagn enn premie reynion lot zour, nou gagn 50 deza dokiman pou al etidie, nou tou, e deza ena 50, santenn dan so bwat mail ki li pa ankor avoye. Alor, se enn bon sign, pou mwa, sa montre ki lapopilasion, zordi, pe interes li, parski li kone kot lepei inn arive, kot sa gouvernman inn amenn sa pei la. Donk, lapopilasion pe interese e zot pe donn bann lide formidab. Ena bann lide formidab ki nou pe pran an konsiderasion e nou pa pou dir ki tou seki zot pe avoye pou et pri an konsiderasion, me tou bann bon lide, li pou on board kan leprogram pou deor. San ou dir mwa bann non, ena bann intelektiel, bann dimoun ki koni, ki dan leseray politik, oubien se kouma nou apel le piblik lambda ki pe avoy bann propozision? An tou le ka, ena bann dimoun, tou sort kalite dimoun, tou sort kous, so intelektiel, so travayer, so labourer, so sindikalis, tou. Ena bien interesan, enn tre bon melanz, enn tre bon mix, e se sa ki bon, lasosiete sivil, savedir pe montre so lintere dan prepar program, e mo krwar se nou tousel kom Lalians ki pe fer sa. E ou kone, ena pe vini 80 reform, li inn asiz dan so biro, li ena 80 reform, kan li zwenn dimoun. Lot la, la pe vini, sipa 24 reform. Par kont, nou, dan nou ka, se sosiete sivil ki pe avoy nou zot kontribision. Li inpe kouma dir enn depite, mo pa kapav dir mem mo vinn depite, mo desann dan enn landrwa, mo dir, be, olie sime X, mo al asfalte sime Y. Non, mo bizin zwenn dimoun dan landrwa la, li, li bizin dir mwa ki bizin fer an priorite. Me seki nou pe fer, E zordi, se enn tre, tre bon lapros. Dan sa 50 an, ou trouv enn propozision ki'nn atir, ou pa dir non, ki atir ou, ena boukou inn atir mwa, me mo pa pou kapav dir ou par deferans, par deferans pou sa bann dimoun la, e par deferans pou nou komite ki nou pe travay. Me ena tre, tre, bann lide tre, tre interesan. Trouve ki le program inn koumans koze dan bann aveni piblik. Sekirite, konpetans, speaker. La, mo anvi vini. Kouma pou nom sa speaker la? Pa pou pas par komite parlmanter? Bon. Se enn zafer tandi ant le trwa partener la? Non, non, pena nanye tandi, mo bizin dir ou ki nou ankor pe reflesi, nou ankor pe diskite. De tout fason, enn lasirans ki mo donn ou. Ou pa pou ena dan prosenn, apre le prosin gouvernman, ou pa pou ena enn speaker kouma nou ena zordi la. Ou pou ena enn speaker ki tout lapopilasion pou respe li, e li, li pou respe lasam. Ou pou ena enn speaker ki pa pou enn taper, ki pa pou marse, ki pa pou montre ledwa, ki pa pou menase, ki pou fer nou loner, ki pou fer Lil Moris loner sur le plan lokal e sur le plan internasional. Sa mo kapav donn ou garanti. Boukou dimoun inn dir, ah bon, se akoz MMM, kan li fer lamannman dan konstitision pou swazir, swa li enn manm, swa li otherwise, dir ki zot mem inn introdwir le ver dan lapom, dan le fri. Se lakonsekans, se zot ki pe sibir lakonsekans sa, wi, tou le semenn, ena de trwa bizin invit zot pou al deor, oubien zot walk out, oubien zot pe gagn de trwa seans de sispansion. Sam dir ou, ou kone, tou depann ki dimoun ou ena kom Premie Minis. Mwa, zordi, get sa, kan nou ti amenn sa lamannman la, anou pran tou sa bann speaker ki ou finn gagne depi ki nou ti amenn sa lamannman la. Ler nou amenn lamannman, 95, ou gagn Sir Ramesh Jeewoolall, ki'nn fer nou loner, ki'nn fer enn travay dign d'enn vre speaker. Ou finn gagn Dev Ramnah, ou finn gagn Kailash Purryag, ou gagn Razack Peeroo, e mo krwar mo pa'nn bliye personn, si mo'nn bliye osi, me se bann dimoun ki finn fer loner a Lasanble Nasional. Be sa bann dimoun kat ki mo finn mansionn ou la, se le Premie Minis, lekip gouvernmantal swazir, ki pa'nn fer ou onte. Be zordi kisannla inn swazir sannla la? Se le Premie Minis aktiel. Li a limaz du MSM. Donk, kan li a limaz du MSM, ou pa kapav blam, parski finn fer lamannman, be se dimin sa la, dimin si nou ena pou renom kikenn non-elected, ena enn kantite dimoun non-elected ki kapav fer enn tre bon speaker. Be depann dimoun ki swazir la, ki so frame of mind, e sa Premie Minis ki swazir la, pou ki purpose li pe swazir sa dimoun la. Ena bann propozision dir ki bizin fer ke nominasion du speaker, li fer dan enn espes akor, enn konsansis ant le Premie Minis e le lider de lopozision, trouv enn dimoun, enn kandida, oubien, se pa zour larantre, la premie seans de la sesion, ou trouv enn, ou al dekouvrir kisannla pe vini, inn gard sa sekre, parski kone si ti dir so nom de zour avan, ti pou ena tou kalite lartik, tou kalite konferans de pres. Eski dan larefleksion, dan zot letet, non, zot la pou li pa bien. Get sa, nou, ou kone, zordi, malerezman, ou ena enn Premie Minis ki, kouma dir, lopozision pou li, li pa ekout ditou li. Me li bliye ki lopozision se enn lavwa, e zordi dan Moris, nou pa bliye ki lao 65 % popilasion, se lopozision zordi. Okontrer, li ti bizin pli ekout lavwa de lopozision, parski se sa lavwa mazoriter ki ena dan pei. Me li alerzik pou ekout lavwa de lopozision. Par kont, demin nou, nou dan gouvernman, mwa, mo panse ti bizin ena konsiltasion regilie ant enn Premie Minis e lider de lopozision. Ale, dan nou sistem demokratik, konbien fwa ou'nn trouv sa Premie Minis la inn apel lider lopozision dan so biro? Zero. Zame. Ziska zordi, pran 2019, vinn zordi la. Ou'nn zame tann dir ki ou Premie Minis inn apel lider lopozision pou enn konsiltasion, ou'nn gagn Covid. Pandan Covid, lopozision inn dir, nou pre a donn koudme. Nou pre a rant dan sa high level committee ki zame inn ena minutes of proceeding ki nou kone, ki manier finn fer tou bann tranzaksion, be, kifer li pa'nn oule lopozision dan high level committee la. Parski lopozision pa ti pou les Molnupiravir al vann 69 roupi, 70 roupi, kan li pe kapav vann li 9 roupi. Lopozision ti pou dir, be, met Minutes of Proceeding, ou bann reynion. Ti pou dir li, be, ou bann vantilater ki ou pe aste pou bann lopital, be, tcheke, be, akoz sa pa nou le. Be, ou realize dan enn bon demokrasi. E pourtan, lopozision, nou ti dir, nou pre a donn nou koudme. Dan le ka de Chagos, bann isi ki above parti politik, sa seki mo pe dir ou la. Eski ou pa panse enn Premie Minis, mem so papa ti fer enn komite kot ti ena lopozision, ti apel lider Parti Travayis, lider MMM, lider Parti Travayis, ti pe zwenn, be ek sa Premie Minis la. Mo krwar li per so prop lonbraz. Lor enn dosie kouma Chagos, ou pa fouti apel enn reynion de tou bann parti politik, met otour latab la. Ou rapel koumansman parlman ki li ti dir? Early this year, swadizan pou ena devlopman lor negosiasion ant Angle ek Morisien. La, nou pa pe ariv early la, nou pe ariv end of this year. Ou pe tann rezilta ou? Zero rezilta. Kouma dir, an katimini. Le dosie Agalega, pa ti bizin enn cross party? Ou pran, ou kone, ena bann size lor ki li ti bizin kapav rise above sa Premie Minis la. Sekirite interyer osi. Sekirite interyer. Sekirite interyer, sekirite maritim osi. Mwa dan so plas, mem dan ka Wakashio, kan ti ena sa issue Wakashio, mo ti pou apel enn reynion, kot mo ti pou fer lopozision vini, nou met latet ansam, parski enn nofraz inn arive, ok, fot nou pa kone pou kisannla nou a gete, me nou met latet ansam, nou gete ki manier pou deblok sitiasion. Me malerezman, zordi ou ena enn Premie Minis, li alerzi. Dabor, kan ou get li adres lapres mem, li agresif. Kan ou get li adres dan parlman, ou get so manier li adres dan parlman, kouma yo pe agas li. Be, se pa sa, enn vre demokrat pa fer koumsa, malerezman. Zisteman, dan parlman, le Premie Minis reponn trwa, ale, trwa, kat kestion. Eski, dan zot refleksion, zot pou dir ki Prime Minister's Question Time, sa PMQT, li pou alonze pou vinn 1 erdtan par la? Bien, parski parfwa, ena bann kestion ki bien sible, pe rakont nou depi, pe fer enn pase, e lafason reponn enn kestion osi, zot pe travay lor la. Deza, mo kapav dir ou ki li pou paret dan nou program, nou pou revwar le standing orders. Parski in high time pou reget sa standing order la. Donk, kan nou koz revwar standing order, donk li ve dir sanz tou la. Alor la, li pou ve dir reget question time, reget Prime Minister's Question Time, reget bann deba. Deba, reget konbien zour parlman pou zwenn par semenn, li ve dir tou. Li ve dir tou, parski se sa nou tanp de la demokrasi, non? Lepep inn vot nou kifer? Parski se nou bann dimoun ki pou al lezifere, pou al legislate bann lalwa. Alor, se nou ki al poz kestion. Lopozision bizin gagn so semin, li bizin gagn so rol, bizin donn li so drwa. Alor, tousala, nou pou regete, revwar le standing order konpletman. Donk, d'enn kote, bizin gouvernman osi met bann proze de lwa. Wi. Pa vini avek enn proze de lwa, li ariv 6 er edmi, adjourn pou met sa lor lot sesion. Eski, dan zot refleksion, donk, mardi pou poz kestion, vandredi apre Konsey de Minis, nou pe debat bann proze de lwa? Non, nou pe... Ou koumans enn ti bout par la, par la? Nou toultan dir sa zafer certificate of urgency. Dayer, mem toultan nou pa'nn dakor ar sa, ki vini avek vit vit enn sertifika dirzans, first, second, third reading, sa, toultan nou dir, nou pa dakor. Parski ou bizin ventilate. Les ou sosiete sivil, les sindika, les lorganizasion, les bann group ki konserne avek sa lalwa la, donn zot lopinion, parski ou bizin kapav pran on board. E souvan, malerezman, dan Moris, bann lalwa prepare an katimini. Pa ena konsiltasion. E sirtou, kan ou koz bann sekter kle, dizon, ou pran ledikasion. Me ou pa kapav amenn enn lalwa an katimini. Ou bizin ena sifizaman konsiltasion ek tou bann stakeholders. E mo panse sekter par sekter, li bizin aplik parey. Me isi, minis la asiz dan so biro, avek so bann fonksioner, enn latour divwar, zot vini, zot tir ou enn lalwa depi dan zot sapo, e pa donn ou letan de la reazir. Me se sa ki nou pa le ena. Parski si ou anvi enn bon proze de lwa, ou anvi ki dimoun partisipe, ou anvi vreman enn demokrasi partisipativ, kot lapopilasion, lasosiete sivil pe kontribie, be bizin prosed de sa fason la, olie de asiz dan enn biro, apre nek tir enn lalwa depi dan sapo. Me enn lalwa, li enn prosesis, ou bizin SLO, non, sa se drafting. Minis, ou pa kapav vini, ou dir, mardi nek vini, nek poz enn sa. Ou enn minis, ou konn inpe, ou ti enn minis, ou so drafting, wi. So drafting. So drafting, ler ou fini fer tou konsiltasion. Lerla ou avoy SLO drafting, lerla ou al o Konsey de Minis. Me mo le dir, dan sa letap de preparasion lalwa la, fode ki ou inplik tou dimoun, fode ki ou inplik sosiete sivil, fode ki ou inplik tou bann stakeholders. Ou pa kapav pe fer enn lalwa konsernan, mo pran enn sinp lexanp, ou pe fer enn lalwa konsernan ledikasion, ou pa konsilte manager, ou pa konsilte zelev, ou pa konsilte PTA, ou pa konsilte sindika profeser, be ki ou pe fer? Nou res dan sa domenn de ledikasion. Lor de la dernie konferans de pres, Xavier Duval inn prezant inpe le proze pre-primer. Bann premie reaksion, se ki trouve, kouma dir, laminis, mem le gouvernman pa'nn gagn sa lintere la, parski bann la pe dir 35 000 roupi tro boukou, 35 000 roupi tro tigit, ena bann dimoun dir sa, seki pou done la pa kouver fre batiman. Mwa, mo pa pou anrezistre parski mo krwar enn dat limit pou anrezistre. Le 7 septam. Le 7 septam pou anrezistre sa bann maternel la. Donk, li inn al dan enn flou net, pa kone si pou al de lavan mem la. Bon, ekoute, dabor, bann premie reaksion ki'nn sorti, li inpe tre mitize. Mo'nn get inpe bann reaksion. Ou kone, kanmem, nou ena, nou pe koz lao 500, 600 lekol pre-primer la. Dabor, nou bizin konpran ki lekol pre-primer gouvernman, seki trouv dan bann batiman lekol primer, zot deza gratwit sa. Sa, mo krwar ena apepre 180 lekol koumsa. Sa, zot deza gratwit, zot. Zot pena nanye nouvo, nanye ki pe sanze. La, seki sanze pou bann lekol prive. Mwa, trwa, kat kiksoz ki finn frap mwa, kan mo finn ekout lakonferans de pres, kan mo finn etidie dokiman la. Premie kiksoz, se 35 000 roupi iniform pou tou manager. Savedir, si ou ena 10 zelev, e lot la, la ena 100 zelev, li parey sa, kontrol 10 zelev, e li parey kontrol 100 zanfan, mo krwar nou tou pou dakor ki 10 ti zanfan e 100 ti zanfan, li pa parey. Alor, mwa, mo trouv la, ena kiksoz ki klose. Parski ti bizin kapav met kategoriz bann lekol, si pa under 50, gagn tan, above 50, gagn tan, whatever. Sa zot formil, zot bann teknisien sipoze gete. Deziem kiksoz ki'nn frap mwa, se par tet dabitan, par tet, par zanfan. Operational cost, le kou operasionel. Me kan ou pran li, ou diviz li, ou pou trouve, par exanp, enn lekol, si ena 10 zanfan, 240 000 par an, li pe gagn 24 000, li. Me lot lekol ki ena 100 zanfan la, li sipoze gagn 6500, li pe gagn 6000 roupi, li. E zot, si ou diminie, li ariv ziska 3000 roupi par tet. Donk, ena enn disparite, move kalite, an term operational cost pou bann lekol, par tet zanfan. E sa, mo panse bann teknisien bizin regete, parski, trwaziem fakter, aparaman bann gran lekol pe plengne parski zot lokasion mem zot pa kouver. Pa pe pey zot rental mem. Parski ena lekol, nou le nou pa le, zot lwe 40, 45, 50 000 roupi. Be, kot li pou fer sa? Be, si so lokasion mem 50 000 roupi, pandan 10 an, li fer, pandan 10 mwa, 12 mwa, li fer 600 000, e li gagn zis 650 000, li sipoze pey so lalimier, so delo, so internet, so lokasion. Donk, ena problem la. E lot problem ki mwa mo finn trouve e ki mo panse ti enn lokazion pou zot korize, mo trouv lor alokasion profeser, enn pou 25 zanfan. Savedir enn profeser pou 25 ti zanfan. Mo pa kone si li koumsa aster la, me sa, okontrer, kan pe al fer seki zot pe al fer lane prosenn, ti bizin lokazion diminie sa pupil teacher ratio la. Donk, ou pa kapav pran li parey kouma enn lekol primer. Parski nou pe koz lekol pre-primer, e se la kot zanfan, ant, ziska laz de 8 an, tou so lavenir depann lor la. E se sa ki ou trouv bann gran lekol peyan. Bann paran dir ou, be, kifer zot avoy dan lekol peyan, parski la, zot ena enn profeser, si pa pou kat zelev, pou sink zelev, ki ena enn atansion partikilie, ki pe swiv zanfan la. Me isi, ou realize ou dan enn klas, ou met 25 zanfan, enn profeser. Mo enn profeser segonder, mo kone. Dan segonder, 1 pou 25, li pa fasil. Aster dan lekol pre-primer, ou pe koz 1 pou 25. Donk, ena enn gro problem, e sa, mo panse, bizin rektifie. Mwa, mo panse, omwin, dizon, dan enn premie tan, li kapav vinn 1 pou 10. Pou sak 10 zanfan, enn ansegnan. Alor, me non pli 1 pou 25, me la, mo krwar nou bien lwin avek tou pei la. Nou retourn inpe lor sa lalians la, si ou permet mwa, Ajay. Ok. Nou sorti de Lespwar, nou vinn dan lalians Parti Travayis, MMM, PMSD. Bann militan, kouma pe pran sa, zot dan lagam la, inn gagn de bon miting, mo'nn trouv bann dimoun inn retourne tou, ki ti pe tourn, tourn inpe ledo, mo'nn trouv sa inpe plis dan Vacoas, parski mo ti dan Vacoas. Kouma bann militan pe pran sa? Parski kan mo get bann komanter, bann konferans de pres, miting, tou dimoun pe dir, "Oh, ya, pa mars ar, pa mars ar Navin, pa mars ar Kouf." Se bann komanter ki mo ena, hein. Pa mars ar la, oubien bann la pe dir, bann seki bann adverser, "Ayo, Paul pou amenn zot dan karo kann ankor, zot pou res lor koltar." Non, get sa. Ou pou touzour gagne, ou pa pou gagne, ou zame pou gagn 100% dimoun deryer ou. De kiksoz, mwa, mo konstate. Parski pa bliye ki nou'nn fer lalians ek Travayis an 95. E souvan bann la dir, sa dir, gete Travayis. Mo bizin rapel dimoun ki ek Travayis, nou gagn 60-0, nou. Souvan, kouma dir, vinn fer rapel zis 2014. Ay la, 2014, ti mars ek Travayis, get ki'nn arive. Me, rapel 95, nou mars ek Travayis, nou gagn 60-0. Alor, mwa, mo konstate, mo premie konsta, se ki set fwa si, sa lalians la, li pe vinn depi dan labaz. Li pa vinn depi lao. Se pa bann dirizan ki'nn inpoz li. Se labaz ki'nn demann nou, labaz Travayis, labaz MMM e labaz PMSD ki'nn demann nou marye pike. Parski ou ena enn gouvernman ki ou bizin met li deor. E, konesan nou sistem elektoral, si nou pa marye pike, si nou diviz nou parey, nou pe fer le jeu de sa gouvernman la. E nou pa kapav permet nou, kouma enn patriot, les sa gouvernman gagn ankor enn manda. Li fini sa pei la net. Nou kone ki nou pe dir. Nou kone kot lekonomi inn arive zordi. Nou kone kot det inn arive, 500 miliar roupi det ena lor latet sa pei la. Nou kone ki manier ena koripsion, ki manier ladrog pe fer ravaz, ki manier konsomater, kou de lavi, zordi pa pe kapav, ris diab, pe ris diab par lake. Nou kone ki manier pe devalie larzan, pe depresie larzan. Me konesan tou sa, nou pa kapav, kouma enn patriot, nou, kan ena enn kri di ker depi anba, nou pa kapav reste bra krwaze, nou pa dir, "Ah, be, nou pa le Navin, nou pa le Paul, nou pa le Xavier." Me zisteman, tousala vinn segonder. Mo vinn dan sa kestion la. De ni Navin, ni Pravin, se akote ou dan lopozision, hein. Mintnan, zot sorti li, ni Navin, me mo krwar depi de, trwa zour, met ni Duval, ni Bérenger. Donk, savedir, ena enn parti de sa, de bann parti politik ki fek sorti la, pe dir pa pou mars ar zot. Ou kone sa bann parti politik la, dayer, get sa. E nou, toultan nou ti dir osi, nou ti pe anvi enn regroupman, nou ti pe anvi ki tout lopozision kapav mars ansam. Me nou konsian ki nou pa kapav fer kiksoz ki pa zerab osi. Li bizin kapav gouvernab. Nou pe al gagn dimin gouvernman, nou bizin kapav gouverne. Ou pa kapav ena enn, dimin ou pran enn lekip, la nou satisfe, Travayis, MMM, PMSD, nou ansam, nou kone nou ena lexperyans gouvernmantal, nou ena lazenes ki pou ar nou enn bon melanz de lazenes, lexperyans, e nou kone avek nou lexperyans, nou pou gouvern sa pei la kouma bizin gouverne. Enn bann ki pe vinn dir ou la sa, me dimoun kapav dir parey, ni, Me se ou ansien partner dan Lespwar, Wi. Roshi Badin, ou ena Nando Bodha ki ti swadizan le Premier ministre de Lespwar. Non, nou, a lepok, zame nou ti anons li Premier ministre de Lespwar, hein. Bon, get sa. Mwa, mo toultan dir mwa, li bon ki enn dimoun ena lanbision. Lanbision pa enn pese. E gagn drwa ena lanbision. Me se touzour lapopilasion ki vote dan Moris, e se lapopilasion ki pou swazir kisannla pou vinn le Premie Minis. Parski mo koumans tann, yer mo get konferans de pres, Be, mwa osi, mo'nn koumans tann koze ni boda, ni badin, bann la dir, ah, be, zot ti pe dir isi vie, be laba ki pe arive, seki pe prezante yer. Donk, tousala, nou pa pou rant dan bann gimmick la, non. Nou, pou mwa, tousala, se bann folklor ki vini kan enn eleksion zeneral ena. Me mwa, bottom line, mo kone ki dimoun pou swazir ant bann mainstream parties. Moris, se koumsa. Se koumsa. Donk, match la pou ant nou lalians e le gouvernman an plas. Parski gouvernman, dimoun inn trouv mintnan lalternativ. Seki dimoun ti anvi, lalternativ, e dimoun inn trouv lalternativ dan lalians Travayis, MMM, PMSD, e se sa ki ladverser di gouvernman an plas. Leres pou vinn zwe rol figiran, tou eleksion ena sa. Li enn folklor, li normal. Me zisteman, kouma ti poz kestion, Paul Bérenger, konsernan bann personalite, li explik mwa dan nimero 19, ti ena enn dimoun ki anpes Jenny Hardy-Bihaud rantre, sa kapav fer dimal. E sa bann dimoun la paret tre, tre ofiske, li dir, be kifer bann parti mainstream pe deside ki bann ti parti pena drwa prezant zot dan eleksion, ena zis bann gran parti ki kapav fer sa. Ah be non, zame nou pe anpes personn, kikenn prezante. Sakenn lib pou prezant kouma li anvi, me nou, nou ti fer enn swe. Nou ti dir, napa diviz vot. Se sa ki nou finn swete. Parski zot tou pe vinn dir, tou sa bann dimoun, tou sa bann parti ki pe vinn dir enn sel zafer, ki nou pei pe fini ek sa gouvernman la, zot tou pe dir mem koze, be si pe dir mem koze, li nou devwar fer enn lapel ar zot pou pa diviz vot. Me mintnan, zot pran zot responsabilite. Me nou, kouma nou dir, nou, nou target, nou kone ki nou, le challenger prinsipal, se nou ki dimoun pe get kouma alternativ. O donk, nou, nou pe fer nou travay, nou pe fonse, nou pe ale. E la, kouma ou kone, nou prosin meeting, li pou dan Flacq, le 22, mo pou invit ou, vini, ou pou trouve. Ou pou trouve dan Flacq ki manier lafaya la pe leve partou. Mo'nn poz sa kestion, Navin Ramgoolam, ou ti deryer, ou ti pe ekoute, mo dir la kestion, eski sa meeting de Flacq la, li pou enn meeting determinan? Dan le sans ki si bann indesi, 50%, 60%, 45%, trouve ki lafoul Mare d'Albert, lafoul minisipalite Vacoas Phoenix pe konfirme. Eski pou determinan ou gagn 8000, 10 000 dimoun pou sa, pou sa? Gete, sa meeting Flacq la, li enn meeting konsern sirkonskripsion 8, 9, 10. Kouma ou kone, nou fer bann regroupman, kan nou ti fer dan Mare d'Albert, sete 11, 12, 13. Isi, nou fer 15, 16 e 17 dan Vacoas. La, nou pe al 8, 9, 10. Donk, mwa, mo panse tou bann lafoul determinan. E se sa ki nou pe fer lapel a bann dimoun. Pa per mintnan, parski eleksion pa lwin. Parski Morisien, li koumsa, nou pa anbet nou ant de eleksion, e sirtou sa pouvwar an plas, ki manier li fer dimoun per, dimoun trakase. Donk la, nou, nou fer apel a tou bann indesi, a tou nou bann militan, militant, bann partizan Travayis, PMSD pou desann dan sa meeting la. E sak meeting, li ena rol ki li zwe. Li pou zwe enn rol sa meeting la. Li pou zwe, li pou determinan kelkepar. Parey kouma Mare d'Albert determinan pou Vacoas, be Flacq pou determinan pou Beau Bassin, Rose Hill, Beau Bassin, Rose Hill, pou Quatre Bornes. Donk, li pou pran, li inpe, kouma dir toultan, nou dir an ekonomi, seki ou apel lefe miltiplikater. Be sa bann meeting la osi ena so lefe miltiplikater. Non, parski la, par rapor a Flacq, pena depite MMM, pena tro boukou depite. Pena depite Travayis. Pena depite. Se poukwa mo demann, la kestion ete determinan, parski zot pena depite pandan mwa. Lafoul sera interesan pou gete si sa swapping electors la pe koumans plas zot lor lesikie. Li vre ki 8, 9, 10 nou pena depite, ni Travayis, ni MMM, ni PMSD, me li pou enn meeting kanon. Alor, nou atann le 22, mo invit ou vini, ou pou trouve, e nou pe fer tou pou ki li, e nou konn bout, parski la, kan nou pe mobilize, kan nou pe zwenn dimoun, nou kone ki manier dimoun inn, le ras-le-bol la. La, dimoun inn plin, e sirtou la, kan ou pran sa bann dernie lepizod de stag party la, la sinema ki Likak pe fer avek Dalia, et cetera. Be dimoun konn enn sinema sa. Dimoun konn enn sinema sa, remaniman ministeriel ki fos, fos remaniman inn fer la, swadizan pe kas paket, dimoun konn tousala fos. Ena osi sa kouran, selman si ou ekout bann radio, pe dir, bon, si enn depite fane, bizin enn sistem de recall, setadir so bann elekter dir, ah bon, li pe fane, pa pe fer so travay, ena bann soupson de, ou zot pe travay lor la, enn sistem, kouma dir, ki si zame ou depite de lopozision, ou de ou mem fane, ou kapav fer enn parsiel. Kone, be, nou pankor ariv ziska sa nivo, leta, sa nivo la, me li pou dimann nou enn refleksion lor la, parski ena boukou, bizin get tou so laspe, hein, nou pa kapav get enn kote, parski lerla, lakestion de referendum osi, par exanp, pou bizin diskite, gete dan ki bann sirkonstans ou kapav fer enn referendum dan lepei, parski ena pei fer li, dan bann major issues, tousala nou pou pran, tousala pou diskite, nou pankor ariv ziska sa. Transfuge osi? Me tou, kouma mo dir, tou nou pou bizin regete. Tou, tou pou bizin regete, bizin regete, parski, get sa, li pa normal sa, enn dimoun eli, bon, li fasil dir amenn enn lalwa, me li pa osi sinp. Sinp, wi. Li pa osi sinp, ena drwa fondamantal dimoun la osi, so liberte, donk, ena boukou fakter, alor. Bizin gete, me li pa normal ki enn dimoun li eli dan enn parti X, apre, ou trouv li omilie enn manda, li vinn kouma Abbas Mahmood, dizon, inn eli sou bann Parti Travayis, PMSD. Ou Nando Bodha. Ou Nando Bodha, ou, non, dizon Nando Bodha inn kre so parti. Li pa'nn vinn dan lot parti. Mo fer ladiferans kanmem. Me isi dan ka Abbas Mahmood, kare kare, li laba. Alor. Taler la, ou'nn evoke, ena boukou ansien politisien ki pe retourn, ansien kamarad Madam Dulloo, li an refleksion. Yer, mo'nn trouv Sylvio Michel ki pe rezwenn le LPM, le RM e le RCP. Ki sa donn nou? Sa dir ena bann dimoun pena konfians dan la nouvel zenerasion de politisien, bizin sa bann personalite ki mark listwar politik de Moris la? Non, mo panse get sa, enn fwa ki ou ena sa viris politik la, dan, politik la dan ou lekor, be, kan ou pei, ou santi. Non, ena dimoun petet genuinely, zot pe santi ki pei la dan difikilte. Bon, mwa, mo, Sylvio Michel, mo konn li koumsa, mo pou kone ki li finn lite toultan. Be, petet genuinely, zot panse ki, zot trouve ki pei la, zordi, mo krwar, ou pou dimann tou politisien ki ena enn matirite, me zordi, kan zot get sa gouvernman la, zot pou dir ou le pir gouvernman ki'nn gagne. Bon, sa bann la krwar zot pe kas pake mem zot, me kot zot pe amenn pei la, dimoun ki reflesi kone ki zot pe amenn sa pei la, be, dimin, li riske et tro tar. Donk, la, nou a la krwaze de semin. Si la, dan prosenn eleksion, nou bizin fer tou pou tir sa gouvernman la, pou ki nou kapav remet lepei sur les rails. Bizin devanse, parski ler mo get le de dernie eleksion, ena enn eleman, pansion vieyes. Inn anonse pou enn montan dan, pa lwin kot ou laba, kwa. E deziem, inn dir pou amenn li a enn serten montan ki pou lemoman pankor fer. Sirman lane prosenn, dernie bidze di gouvernman, bann la pou inplimant sa promes la. Eski zot osi zot pou rant dan sa zwe de promes elektoral la? Non. Dir, bon, la, si, bann la donn ou 13 500, mo donn ou 15 000, mo donn ou 16 000, 17 000, mo pa kone mwa, 20 000. Ou kone, fode pa nou rant dan sa zwe, lekonomi, li pa enn trou san fon, sa. Parski finalman, kan mo vinn dir mo pou donn ou 17 000, kot mo pou tir sa? Mo pou tir ar ou mem, mwa. Zordi, ki pe arive? Lesans ti bizin bese dan sa pei la. Depi taler 2 an, 3 an, pe plis dimoun avek lesans. E pe pran kas lesans, pe finans lot kote. Be ou realize zordi, kifer ou larzan pe depresie? Parski, kan ou larzan depresie, lartik la ogmante dan sipermarse, e li, li ranfloue lakes 15 poursan. 15 poursan de 100 roupi fer 15 roupi, 15 poursan de 200 roupi fer 30 roupi. Me pli lartik la monte dan sipermarse, pli li gagn kas dan lakes. Me finalman, lapopilasion inn arive konpran sa. Ki, kan li pe donn ou 1000 roupi ar lame drwat, li pe tir 2000 roupi ar lame gos. Li pe donn ou enn dizef pou tir enn bef. Me samem ki ou apel sa, mwa, mo apel zot bann dirizan ipokrit. Ou pa kapav zwe avek enn popilasion koumsa. Ou pe fer li soufer, apre ou kriy enn bonbon pou twa, enn pasti pou twa. Me sa popilasion inn arive konpran sa. Me lapopilasion, bann seki pe gagn 18 an, sertin fini gagn zot 20 000 roupi, bann seki ena loan lakaz, zot pre pou gagn zot 1000 roupi, bann seki tous mwins ki 25 000 roupi tou le mwa, zot trouv enn MRA allowance pe vini 2000 roupi. Ena enn balansman, e zot larzan pe rantre la. Non, be, seki bon, mo rapel ou kan ena balansman larzan la. Sa bann larzan la, kot pe tire? Kontribision sosial zeneralize, ki pa ti exist sa. Nou ti ena seki ou ti apel National Pension Fund. Li ti enn plan pansion, ou ti ena enn garanti, mem li pa ti enn bel som, me ou ti ena enn garanti demin kan ou pe al pran ou pansion, a la retret, ou pe gagn ou pansion. Zordi, le kontribision sosial zeneralize, li enn tax ki tou travayer pe peye e ki ou pena garanti, parski li pe, dan de kou li peye ankor la, fon la inn epwize net, tou aktier inn dir ou sa. Fon la inn plat. Me ki pe fer ek sa pei la? Zisteman, nou koz sa bout la. Le National Pension Fund, ki zot pou fer? Larzan la, li la, mo papa inn kontribie, mo mama inn kontribie, ou bann paran mem inn kontribie depi, mo pa kone ki, toultan. 76, 78, par la. 76, par la. Me sa larzan la, li bizin kelkepar, li pa'nn disparet. Ki zot pou fer avek sa larzan? Me ou kone, seki vremem kriminel sa gouvernman la. Sa komite National Pension Fund, li ti ena enn investment committee de bann profesionel ki ti kone ki manier investi larzan la, pou fer larzan la friktifie. Ti bizin amelior li, pa ti bizin touy li, ti bizin amelior li. Demin, enn de bann gro dosie ki ou pe dir, kan nou dan gouvernman, se sa zafer pansion, plan pansion, National Pension Fund, kontribision sosial zeneralize e vieilissement de la population. E retresisman osi, nou trouve la, e se enn bom a retardman, sa zafer vieilissement de la population. Enn kote ou popilasion pe vieyi, lot kote ou zenn pe kit ou pei pe ale, be ki pe arive? Eski ou tou sa gouvernman la ena enn refleksion lor tou sa la? Zero refleksion. Be demin, ou bizin ena enn refleksion serye ki pou fer. Ki fer demin, pa zordi, ou dan enn komite de refleksion, dekritir de program. Ou bizin reflesi zordi. Non, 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 se pe reflesi zordi. Me mo le dir ou, demin dan gouvernman, ena bann kiksoz ki bizin fer, bizin, get sa, zordi nou pe reflesi, nou, politisien. Nou pena le donn sif, nou dan lopozision, nou. Nou pena okenn statistik Mauritius. Non, mo le dir ou an term finans, parski li pou inplik finans, li inplik tou la. Nou pa konn, fode ou trap zafer la pou al kone ki zot pe kite ar ou la. Lerla, apartir de la, me bizin travay rapidman lor enn plan pansion, reget sa zafer kontribision sosial zeneralize la, kot li ete, si pa li pa deza inn fini plat, e get sa dosie vieilissement de la population. Non, me se enn fon ki renouvle, mo sipoze si tou le mwa ou pe pey minimem 150 roupi, ou oblize fer li mintnan, me si ou pey 150, ou resevwar enn let, ou pa pou gagn ou 2000 roupi. Ou kone sa gouvernman, ou kapav pey 150, li pe tir 200 tou li. Li pe fer fon la vinn defisiter touzour, parski li rant kote, li al dan Consolidated Fund, sa. Wi, wi. Li pa dan plan spesial, li pe rantre kouma enn tax direk dan Consolidated Fund. Donk, le landime, enn viktwar Parti Travayis, MMM, PMSD, ou pe bes le pri lesans? Mo panse wi. Pri lesans pou bizin bese parski lapopilasion inn tro soufer. Nou finn dir li sa, lapopilasion inn tro soufer parski pandan 3 an, zot plis lapopilasion, parski pou bizin reget enn kou dabor le striktir pri. Sa striktir pri la, a mon avi, li vinn arkaik, bizin asize, reget li ansam ek bann profesionel, refer enn nouvo striktir pri, e mo panse kan refer bann nouvo striktir pri, ena bann zafer, mo donn ou enn lexanp, ou pa kapav met TVA tax lor tax. Ou pe pran enn contribution for Road Development Authority, ou pe pran vaksin, Covid inn fini disparet, ou pe pran larzan pou vaksin, ou pe pran subsidy on rice and flour, e aster lor sa bann kontribision, ou taxe mwa ankor 15 %. Me ena bann zafer ki anormal dan sa striktir pri de petrol la. Me pou zot, li enn vache à lait la. Samem ki pe ramenn zot boukou kas. Nou pou bizin gete, e nou bizin gete STC osi, si pa, li pa bizin kontign gard so rezerv. Olie pran so rezerv, kan li ena rezerv, donn gouvernman pou bangole, e apre kan pena, ler vinn dir ou rezerv inn plat, be mo pa pe kapav bes pri, aster bizin remet dan sipa ki fon zot apel li, a be, tousala pou bizin regete. Le rol de la STC osi, nou trouve ki dirirasion. Le rol de la, dekriye pou lesans, me dekriye osi pou, zot fer delwil vini, pa tou dimoun ki, mwa, personelman, mo resi gagn zis 2 lit. Mo dir ou, fransman, mo resi gagn 2 lit. Ou sanse, mo pa gagn ditou sa, mwa. Voilà. Ou sanse, mo pa gagn ditou. Me la, nou sorti dan enn sitiasion kot, pou bann rezon ekonomik, Lenn inn dir li pa pou avoye. Enn sel kout, isi, diri la inn vinn preske rar. Inn trouv li retourne, me 69 roupi enn pake, pa enn mark, inn sanz non tou. Inn sanz non tou. Inn sanz non tou. Le rol de la STC comme un acheteur privilégié du gouvernement dan bann, pou bann komodite prinsipal. STC, so rol, se kan ena bann sitiasion dirzans, li sipoze azir. Me malerezman, isi STC, kan li azir la, toultan li azir bankal mem li. Ou'nn gagn dan ka delwil, ou'nn fek dir mwa dan ka delwil. Dan dile. Dan ka dile, e la dan ka diri rasion. Be, sa mo dir ou, get sa. Tou pou depann kisannla ou nome. Lepok Meg Pillay ti laba, ou pa ti tande sa bann sinema la. Right? E fode pa ki enn minis inzer li. Mwa, mo pa krwar ek Meg Pillay ti pou kapav fer li. Ti pou kapav fer li. Seki Sawmynaden inn fer, alepok li ti minis avek, mo krwar, Dhalia ki ti laba, be, ou pe trouv enn minis pe al negosie petrol dan Dubai ou enn pei arab, ou pe trouv minis la pe ale, be kote ki sa? Hein? Ou poz ou kestion, zordi, kifer finn aret sa kontra ek Mangalore la? Ti enn kontra government to government sa. E nou, nou sipoze Chhota Bharat, hein, Mother India laba, nou ti ena relasion privilizie, e toultan nou finn gagn guarantee of supply, toultan nou gagn nou petrol, me ziska zordi, dimoun kapav dir mwa kifer finn cancel sa kontra ek Mangalore la. Ale, kan ou dan gouvernman, la, be, ou pa kone. Pou bizin reponn sa, pou bizin reponn sa. Nou koz inpe, nou koz Dhalia, li'nn demisione, suite de l'affaire, bon, li an kondision, liberte kondisionel. Tou dimoun pe demande, bizin demisione. Demisione kouma depite. Wi. Ba wi. Ki zot refleksion inpe lor la? Mo kone se enn size tre, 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 tre sansib. Non, legalman, anou dir legalman, ena kote moral, ena kote legal. Legalman, li pa oblize demisione. Kom depite, hein? Kom depite, ya. Legalman, li pa oblize depite, parski fode li kondane par enn lakour, parski ou ena prezompsion d'inosans. Touzour, prezompsion d'inosans e la, tan ki lafer pa'nn zize, tan ki li pa'nn et koupab, li pa'nn et trouve koupab, donk li inosan. Donk sa se kote legal. Mintnan, kote moral. Eski li bizin demisione? Mwa, mo panse sirtou wi, dan sa sitiasion la, wi. Parski, kifer mo dir sa? Dan so sitiasion sirtou, dan so sitiasion, ena enn ki ti ansam, li konn tou li. Enn ki ansam ar li, ki dayer gagn serf, ki dayer ti plin-plin dan stad parti. Li, li gagn plizoumwin enn promosion, ant gime, yer. Zour, e get sa kouma kriminel, hein? Zour Dhalia pe al likak. Enn kote li, li pe al likak, lot kote so konper ki ti ansam ar li dan stag party pe gagn promosion, pe vinn minis dezafer etranzer. Be zis lor la, Dhalia ti bizin demisione. E li ti bizin koze, dir tou seki li kone. Kit asi pa dir, be, li vinn temwin lakouronn, mo pa kone, whatever. Me li ti bizin koze seki ena dan so vant, li bizin dir. Parski pa kapav, kouma dir, met tou sapo lor li la. Fer li ber tou. E seki pe arive, be, mo espere Dhalia ase adilt pou li kone ki li bizin fer. Donc, la suite de la démission, c'est un remaniement ministériel. Et là où ancien camarade Dorine Jack Cory vinn minis di komers. Ou kontan omwin pou li? Ah, ben wi, ninport kisannla. Li vinn minis, omwin, mo felisit li dabor. Kouma ou trouv sa letap, kan ou lir inpe dan lapres, e mwa osi, kouma dir, personn pa ti kone, inn fer sa, kouma dir, a la va vit, ena dimoun dir zot, abiye nou al State House. Parski noumem, zournalis, nou gagn invitasion tre a la sirpriz, pe dir nou, bon, ben, ena enn prestasion de serman. Me ou kone, inn fer li a la Pinokio mem sa, zafer prestasion serman, swadizan, gran, inn gard tou sekre deta, e donk, mo apel sa, finn fer enn remaniman a la Pinokio. Ou poz ou lakestion zordi, Toyal, fonksion piblik, avoy li lagrikiltir. Me ou pa trouv kelkepar ena kiksoz anormal? Boug la, li enn major player dan domenn lagrikiltir. Li enn major exporter de zanana. E ou nom li lagrikiltir. Boug la limem, li deza pe tap plin avek freight rebate scheme ki gouvernman ena an plas. Ou nom li minis lagrikiltir, be ou pa trouve ena enn konfli kelkepar, ou trouv li, e la deza ena enn lot zafer, ou trouve, mo krwar, ou bizin trouv li dan lapres. Hein? So konpagni ki sipoze export zanana, sa kou la, apply pou gagn trwa pleasure craft license. Apply kat, silvouple. Tourism Authority dir, non, kat pa pou donn twa, donn twa trwa. Swazir ki trwa. E sa osi dir li, hein, swazir ki trwa to le. E kan ou kone dimoun dan Trou d'Eau Douce, mo sirkonskripsion sa, konbien dimoun finn apply pou gagn pleasure craft license? Pa'nn gagne. Isi minis pe gagn pleasure craft license, be ou pa dir cry my beloved country, ki kalite pei nou pe viv zordi? E sa minis la pe vinn minis lagrikiltir. Lot kote, Gobin gagn, mwa, mo apel sa promosion, mwa. Stag party enn kote, zordi li gagn Foreign Affairs. Pe dir, vwayaz, vwayaze, kalika bizin twa, be nou pou dir to pa dan Moris. Non, se enn pos tre, tre inportan. Tre inportan. Zordi, vremem, si ou gagn nou, nou Foreign Affairs ti mor. Be sa gouvernman la pe touy Ministry of Foreign Affairs. E mo pa kone si international trade ar li, si international trade ar li ankor plis inportan. Parski zordi ou realize, kan ou get tou sa bann protokol ki pou ena, kan ou al Parlman ACP, Linion Eropeenn, kan ou pou get apre Cotonou, seki pe arive, kote komers internasional. Ena l'AGOA osi ki pe negosie. La SADC, AGOA, be, tou sa la, mo, sa bann dosie ki sa komite la pe, brilan, zot pe travay, parski wi, si zot gagn eleksion landemin, bann Amerikin deside ki Moris pou nepli ena, parski nou enn high income economy, nou textile, bizin trouv bann Ou bizin enn economic diplomacy, se sir. Ou kone, nou bann lanbasad, nou bann mision aletranze, bizin vinn proaktiv. Zot bizin kapav. Nou minis dezafer etranzer mem, li bizin minis dezafer etranzer ki lor front, li pe kone ki amenn sa diplomasi ekonomik la. Parski boukou pou zwe lor la la, dan tou sa bann lakor komersial ki pou ena la. Be isi ki ou ti fer? Ou ti donn Ganou, li pe okip trin, e anmemtan li pe okip sa na segonder. La ou donn Attorney General, ou donn li Foreign Affairs. Be, bann la dir kouma ti koze, li pe pran simin Lutchmeenaraidoo pou li ale, sa na la osi. Zisteman, dan larezion, ena enn reynion BRICS, Sid-Afrik. Ki ou refleksion, petet legroup osi, pe dir, bizin koste, pa bizin koste, parski bann la pou dir, tir dolar, pa met dolar. Oh, tou nou reveni, li an dolar. Non, seki nou pe obzerve, nou pe gete sa sink pei la, e la nou konpran ki pe agrandi BRICS. Donk nou pe swiv levolision de BRICS. E nou, kouma nou dir, li bon, enn kote, si ou le, ou pale, nou ena bann partner ekonomik ladan, ou ena Lenn ladan, ou ena Lasinn ladan, ou ena Sid-Afrik osi. Sid-Afrik ki depa avek nou, Larisi. Donk, li dan nou lintere swiv levolision BRICS. La, zot pe grandi, be, nou gete ki manier sa evolie. Nou kone ena bann sif. Konbien tiket pou gagn adrwat? Mo koz zis pou, taler ou dir mwa, mo sirkonskripsion nimero 10. Donk, ou fini gagn ou tiket, ou tiket kelkepar isi la. Non. Ou tiket dan pos, ou fini gagn ou tiket, ou dir, dan mo sirkonskripsion nimero 10. Non, mo sirkonskripsion nimero 10, parski mo pe travay laba depi apre lezeleksion zeneral. Get sa, nou bizin dir enn zafer. La, tiket vinn segonder la, hein. Me tou dimoun anvi kone Wi. Konbien pou gagne? Wi, me kouma nou dir, tiket vinn segonder, tou seki, tou patriot ki kontan zot pei, nou dir, nou pe marye pike ansam pou fout sa gouvernman deor. Tiket, minister, tousala, li a vini apre. Me, pou ena, get sa, tou bann kamarad kone, get, kan nou pou al dan eleksion, sa, dernie eleksion, nou ti al 60 kandida. Me la, kan nou pou al dan enn alians, nou pa pou ena 60 kandida. Donk, li toutafe normal ki li ve dir, ena enn serten nonb kamarad ki pou bizin fer sakrifis. Parti Travayis, parey. Wi. PMSD, parey. Alor, ou plizoumwin, ale, li plizoumwin. Me, dan MMM e dan Travayis, pou ena sakrifis a fer. Kouma zot pou retenir sa bann sakrifis la? Sa se toultan kan ariv sa stad la, pou ena konferans de pres dan Saint-Georges, pou vinn dir la ki Bérenger n'écoute pas, nou tou kote Travayis osi, parey, nou trouve ki bann la dir, we, pa pe donn plas bann zenn, direksion pe al dan move direksion, nou pa dakor pe travay avek X, Y ou Z. Kouma pou gard sa bann dimoun ki preske a laport gagn enn investitir du MMM? Kouma zot pou gard zot? Non, mwa, mo panse ki sa 30, ale, dizon, sa 30 ki pa pou gagne la. 30 la, nou sir, 30 pa pou gagne. Sa 30 la. Non, get sa. Mwa, mo krwar ki tou bann kamarad, ou kone Morisien, mem sak Morisien lor sime, li enn politisien, li. Sakenn ena so kalkil la. Sakenn fini fer so kalkil. Mwa, mo panse ki nou ena bann kamarad de bonn volonte, bann kamarad sinser, ki ankor la. E sakenn kone, e sakenn anvi ed so pei. Mwa, mo pa trouv gran difikilte. Onetman, mo dir, oh, petet, pou ena, get sa, enn kamarad ki ti kandida, tou dimoun, li ena enn aspirasion lezitim pou gagn tiket. Tou dimoun anvi kandida. Me tou dimoun kone ki li pa pou gagn tiket. Mo konpran, pou ena enn fristrasion. Kan, at the end of the day, kan nou fini aloue tiket, pou ena enn fristrasion, kelkepar, be mo ti a kontan kandida, mo pa'nn kapav. Me mo panse sa fristrasion, li pou enn kourt dire, me seki pou pran le desi, se lintere di pei ki pou pran le desi. Pa pou donn enn ti promes, dir sa, res trankil. Kan nou vini, nou met enn ti kout laba, nou post twa inpe laba. Get sa, li, mo'nn redir, sakenn selon so konpetans, pa ve dir ki kan kikenn dan enn parti, me li pa merit gagn kiksoz. Li bizin, li kapav gagn kiksoz, li bizin gagn kiksoz dapre so konpetans. Fode pa ki, kouma dir, li, mo al met enn dimoun ki mo donn li enn zafer ki pa dapre so konpetans. Ou fer li vinn advisor. Donk, tout est possible, hein, tout est possible. Ba, ou kone, enn dimoun, dizon enn eksperimante, li pou fer enn bon advisor. Nou pa kone, nou pa kone kisannla ou pe dir. De lot kote, mo'nn poz lakestion a Navin Ramgoolam, li reponn, li donn mwa larepons, mwa, mo anvi ou reponn. Kouma pou gard sa bann dimoun ki kourtize dan Ti Rivier, Rocher Badin, inn ouver lebra bann militan frustre? Lot kote, dan nimero 19, Bellecour pe pran bann militan frustre. Kouma pou fer gard sa, labaz militan? Se sa ou marsandiz. Mo pa kontan lemo marsandiz, se sa mem ki fer zot parti existe zordi. Ankor dabor, enn militan, enn bon militan, li pa sipoze et militan frustre. Alor, mo pa kone ki Badin pe rode, ki lot la la pe rode. Enn vre militan, enn bon militan, li kone ki nou pas dan lopozision, ki nou dan gouvernman, se lepei ki pas avan tou. E zot kone ki dan lopozision osi, nou fer boukou travay dan lintere di pei. Alor, si ou pe dir mwa militan frustre, be sa, li pa vre militan, alor. Alor, pena militan frustre dan MMM? Get sa, mo pa pou dir frustre, zame mo pou servi enn mo frustre. Insatisfe. Alor, pa insatisfe, petet zot pe anvi ki fer, zot pe anvi al vit, ok? Parski petet sertin panse, get sa, nou pe, laz pe trap nou, lot, ena plizier fakter. Petet zot anvi pase, me nou toultan nou dir, pouvwar pa a ninport kel pri. Sa se le MMM. Pouvwar pa a ninport kel pri, pa bizin ranpe dimin pou al gagn pouvwar. Pa bizin vann mo kadav pou al gagn pouvwar. Mo pa bizin vinn enn les-bot pou al gagn pouvwar. Gagn pouvwar, kouma bizin gagn li, e gagn pouvwar pa pou laglwar, gagn pouvwar pou fer kiksoz pou sa pei la. Lintere sa pei la, lintere lazenes, lavenir ki pe vini. Se sa MMM. Pa, kouma dir, at any cost, ale, ranpe, kouma sertin inn fer pou rant dan pouvwar. Non, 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 non. Sorry. Sa, se pa militan. Sa, se pa militan, sa. Dernie kestion, eski ena enn reflexion de l'après Paul Bérenger au sein du MMM? Parski boukou pe dir, se petet la dernière élection de Paul Bérenger, la dernière élection de Bhagwan, la dernière élection de Navin, tou, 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 la fin. Mo krwar ou ansien partner, Nando Bodha, ti dir, c'est la fin d'un cycle, nou pran enn nouvo sik. Sik. Eski au sein du MMM, l'après Bérenger se prépare? Parski du jour au lendemain, l'homme ne va pas rester éternellement là. Evidaman, personn pa eternel. L'après Bérenger va se préparer apre, kan nou rant dan gouvernman, apre lezeleksion zeneral. Dan gouvernman, Bérenger pou amenn tou so konpetans, tou so kontribision, e mo sir ki Paul Bérenger kone limem ki personn pa eternel, me tou set tranzision va et prepare demin kan nou pran gouvernman apre le prosenn eleksion zeneral. Ale, ou pa gagn eleksion ki arive? Nou pou gagn eleksion zeneral. Mo pena okenn traka lor la, nou pou gagn eleksion zeneral e nou pou gagn li bien. Kifer ou otan konvinki? Parski mo zwenn lapopilasion, parski mo'nn tat pou lapopilasion, e mo kone ki manier dimoun inn plin ek sa gouvernman la, e dimoun pa trouv lot alternativ. Tou sa bann seki pe koze apar la, dimoun pa trouv zot alternativ. Dimoun trouv zot, kouma dir, bann folklor dan eleksion zeneral. Dimoun trouv sel alternativ zordi, se lalians Travayis, MMM, PMSD. Ajay Gunness, mersi boukou. Mersi, plezir. Minis, omwin, mo felisit li dabor. Kouma trouv sa letap, kan ou lir inpe dan lapres, e mwa osi, kouma dir, personn pa ti kone, inn fer sa, kouma dir, a la va vit, ena dimoun dir zot, abiye nou al State House. Parski noumem zournalis, nou gagn invitasion tre a la sirpriz, pe dir nou, bon, ben, ena enn prestasion de serman. Me ou kone, inn fer li a la Pinokio mem sa, zafer prestasion serman, swadizan, gran, inn gard tou sekre deta, e donk, mo apel sa enn, finn fer enn remaniman a la Pinokio. Ou poz ou lakestion zordi, Toyal, fonksion piblik, avoy li lagrikiltir. Me ou pa trouv kelkepar ena kiksoz anormal? Boug la, li enn major player dan domenn lagrikiltir. Li enn major exporter de zanana. E ou nom li lagrikiltir. Boug la limem, li deza pe tap plin avek freight rebate scheme ki gouvernman ena an plas. Ou nom li minis lagrikiltir, be ou pa trouve ena enn konfli kelkepar, ou trouv li, e la deza ena enn lot zafer, ou trouve, mo krwar, ou bizin trouv li dan lapres. Hein? So konpagni ki sipoze export zanana, sa kou la apply pou gagn trwa pleasure craft license. Apply kat, silvouple. Tourism Authority dir, non, kat pa pou kapav donn twa, donn twa trwa. Swazir ki trwa. E sa osi dir li, hein, swazir ki trwa to le. E kan ou kone dimoun dan Trou d'Eau Douce, mo sirkonskripsion sa. Konbien dimoun finn apply pou gagn pleasure craft license? Pa'nn gagne. Isi minis pe gagn pleasure craft license, me ou pa dir cry my beloved country, ki kalite pei nou pe viv zordi? E sa minis la pe vinn minis lagrikiltir. Lot kote, Gobin gagn, mwa, mo apel sa promosion, mwa. Stag party enn kote, zordi li gagn Foreign Affairs. Pe dir, vwayaz, vwayaz, e kalikak bizin twa, be nou pou dir to pa dan Moris. Non, c'est un poste très important. Tre inportan. Zordi, vremem, si ou gagn nou, nou Foreign Affairs ti mor. Be sa gouvernman la pe touy Ministry of Foreign Affairs. E mo pa kone si international trade ar li, si international trade ar li ankor plis inportan. Parski zordi ou realize, kan ou get tou sa bann protokol ki pou ena, kan ou al Parlman ACP, Linion Eropeenn, kan ou pou get apre Cotonou, seki pe arive, kote komers internasional. Ena l'AGOA osi ki pe negosie. La SADC, AGOA, ben, tousala, bon, sa bann dosie ki sa komite la pe, brilan, zot pe travay, parski wi, si zot gagn eleksion landemin, bann Amerikin deside ki Moris pou nepli ena, parski nou enn high income economy, nou textil, bizin trouv bann Ou bizin enn economic diplomacy, se sir. Ou kone, nou bann lanbasad, nou bann mision aletranze, bizin vinn proaktiv. Zot bizin kapav. Nou minis dezafer etranzer mem, li bizin minis dezafer etranzer ki lor front, li pe kone ki amenn sa diplomasi ekonomik la. Parski boukou pou zwe lor la la. dan tou sa bann lakour komersial ki pou ena la. Me isi ki ou ti fer? Ou ti donn Ganoo, li pe okip trin, e anmemtan li pe okip sannla segonder. La ou donn Attorney General, ou donn li Foreign Affairs. Be, bann-la dir koumsi koze li pe pran sime Lutchmeenaraidoo pou li ale, mem sannla osi. Zisteman, dan larezion, ena enn reynion BRICS, Sid-Afrik. Ki ou refleksion, petet legroup osi, pe dir, bizin koste, pa bizin koste, wi. Parski bann-la pou dir, tir dolar, pa met dolar. Oh, tou nou reveni, li an dolar. Non, seki nou, nou pe obzerve, nou pe gete sa sink pei la, e la nou konpran ki pe agrandi BRICS. Donk nou pe swiv levolision de BRICS. E nou, kouma nou dir, li bon, enn kote, si ou le ou pa le, nou ena bann partner ekonomik ladan, ou ena Lenn ladan, ou ena Lasinn ladan, ou ena Sid-Afrik osi. Sid-Afrik ki depar avek nou, Larisi. Donk, li dan nou lintere swiv levolision BRICS. La, zot pe grandi, be, nou gete ki manier sa evolie. Nou kone ena bann sif. Konbien tiket pou gagn adrwat? Mo koz zis pou, taler ou dir mwa, mo sirkonskripsion nimero 10. Donk, ou fini gagn ou tiket, ou tiket kelkepar isi la. Non. Ou tiket dan pos, ou fini gagn ou tiket, ou dir, dan mo sirkonskripsion nimero 10. Non, mo sirkonskripsion nimero 10, parski mo pe travay laba depi apre lezeleksion zeneral. Get sa, nou bizin dir enn zafer. La, tiket vinn segonder la, hein. Me tou dimoun anvi kone konbien pou gagne. Wi, me kouma nou dir, tiket vinn segonder, tou seki, tou patriot ki kontan zot pei, nou dir, nou pe marye pike ansam pou fout sa gouvernman deor. Tiket, minister, tousala, li a vini apre. Me, pou ena, get sa, tou bann kamarad kone, get, kan nou pou al dan eleksion, sa, dernie eleksion, nou ti al 60 kandida. Me la, kan nou pou al dan enn alians, nou pa pou ena 60 kandida. Donk, li toutafe normal ki li ve dir, ena enn serten nonb kamarad ki pou bizin fer sakrifis. Parti Travayis, parey. Wi. PMSD, parey. Alor, ou plizoumwin, ale, li plizoumwin. Me, dan MMM e dan Travayis, pou ena sakrifis a fer. Kouma zot pou retenir sa bann sakrifis la? Sa se toultan kan ariv sa stad la, pou ena konferans de pres dan Saint-Georges, pou vinn dir la ki Bérenger n'écoute pas, nou tou kote Travayis osi, parey, nou trouve ki bann-la dir, we, pa pe donn plas bann zenn, direksion pe al dan move direksion, nou pa dakor pe travay avek X, Y ou Z. Kouma pou gard sa bann dimoun ki preske a laport gagn enn investitir du MMM? Kouma zot pou gard zot? Non, mwa, mo panse ke sa 30, ale, dizon, sa 30 ki pa pou gagne la. 30 la, nou sir, 30 pa pou gagne. Sa 30 la. Non, get sa. Mwa, mo krwar ki tou bann kamarad, ou kone Morisien, mem sak Morisien lor sime, li enn politisien, li. Sakenn ena so kalkil la. Sakenn fini fer so kalkil. Mwa, mo panse ki nou ena bann kamarad de bonn volonte, bann kamarad sinser, ki ankor la. E sakenn kone, e sakenn anvi ed so pei. Mwa, mo pa trouv gran difikilte. Onetman, mo dir, oh, petet, pou ena, get sa, enn kamarad ki ti kandida, tou dimoun, li ena enn aspirasion lezitim pou gagn tiket. Tou dimoun anvi kandida. Me tou dimoun kone ki li pa pou gagn tiket. Mo konpran, pou ena enn fristrasion. Kan, at the end of the day, kan nou fini aloue tiket, pou ena enn fristrasion, kelkepar, be mo ti a kontan kandida, mo pa'nn kapav. Me mo panse sa fristrasion, li pou enn kourt dire, me seki pou pran le desi, se lintere di pei ki pou pran le desi. Pa pou donn enn ti promes, dir sa, res trankil, kan nou vini, nou met enn ti kout laba, nou post twa inpe laba. Get sa, li, mo'nn redir, sakenn selon so konpetans, pa ve dir ki kan kikenn dan enn parti, me li pa merit gagn kiksoz. Li bizin, li kapav gagn kiksoz, li bizin gagn kiksoz dapre so konpetans. Fode pa ki, kouma dir, li, mo al met enn dimoun ki mo donn li enn zafer ki pa dapre so konpetans. Ou fer li vinn advisor. Donk, tout est possible, hein, tout est possible. Ba, ou kone, enn dimoun, dizon enn eksperimante, li pou fer enn bon advisor. Nou pa kone, nou pa kone kisannla ou pe dir. De lot kote, mo'nn poz lakestion Navin Ramgoolam, inn reponn, inn donn mwa larepons, mwa, mo anvi ou reponn. Kouma pou gard sa bann dimoun ki kourtize dan Ti Rivier, Rocher Badin, inn ouver lebra bann militan frustre? Lot kote, dan nimero 19, Bellecour pe pran bann militan frustre. Kouma ou pou fer gard sa, labaz militan? Se sa ou mars Mo pa kontan lemo marsandiz, se samem ki fer zot parti existe zordi. Ankor, dabor, enn militan, enn bon militan, li pa sipoze et militan fristre. Alor, mo pa kone ki Bader pe rode, ki lot la la pe rode. Enn vre militan, enn bon militan, li kone ki nou pas dan lopozision, ki nou dan gouvernman, se lepei ki pas avan tou. E zot kone ki dan lopozision osi, nou fer boukou travay dan lintere di pei. Alor, si ou pe dir mwa militan fristre, be sa, li pa vre militan, alor. Alor, pena militan fristre dan MMM? Get sa, mo pa pou dir fristre, zame mo pou servi enn mo fristre. Insatisfe. Pa insatisfe, petet zot pe anvi ki fer, zot pe anvi al vit, ok? Parski petet sertin panse, get sa, nou pe, laz pe trap nou, lot, ena plizier fakter. Petet zot anvi pase, me nou toultan nou dir, pouvwar pa a ninport kel pri. Sa se le MMM. Pouvwar pa a ninport kel pri, pa bizin ranpe dimin pou al gagn pouvwar. Pa bizin vann mo kadav pou al gagn pouvwar. Mo pa bizin vinn enn lesbot pou al gagn pouvwar. Gagn pouvwar, kouma bizin gagn li, e gagn pouvwar pa pou laglwar, gagn pouvwar pou fer kiksoz pou sa pei la. Lintere sa pei la, lintere lazenes, lavenir ki pe vini. Se sa MMM. Pa, kouma dir, at any cost, ale, ranpe, kouma sertin inn fer pou rant dan pouvwar. Non, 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 non. Sorry. Sa, se pa militan. Sa, se pa militan, sa. Dernie kestion, eski ena enn refleksion de lapre Paul Bérenger au sein du MMM? Parski boukou pe dir, se petet la dernier eleksion de Paul Bérenger, la dernier eleksion de Bhagwan, la dernier eleksion de Navin, tou, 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 lafin. Mo krwar ou ansien partner, Nando Bodha, ti dir, se lafin d'enn sik, nou pran enn nouvo sik. Eski au sein du MMM, lapre Bérenger se prépare? Parski du jour au lendemain, l'homme ne va pas rester éternellement là. Evidaman, personn pa eternel. Lapre Bérenger va se préparer apre, kan nou rant dan gouvernman, apre lezeleksion zeneral. Dan gouvernman, Bérenger pou amenn tou so konpetans, tou so kontribision, e mo sir ki Paul Bérenger kone limem ki personn pa eternel, me tou set tranzision va et prepare demin kan nou pran gouvernman apre le prosenn eleksion zeneral. Ale, ou pa gagn eleksion ki arive? Nou pou gagn eleksion zeneral. Mo pena okenn traka lor la, nou pou gagn eleksion zeneral e nou pou gagn li bien. Kifer ou otan konvinki? Parski mo zwenn lapopilasion, parski mo'nn tat pou lapopilasion, e mo kone ki manier dimoun inn plin ek sa gouvernman la, e dimoun pa trouv lot alternativ. Tou sa bann seki pe koze apar la, dimoun pa trouv zot alternativ. Dimoun trouv zot, kouma dir, bann folklor dan eleksion zeneral. Dimoun trouv sel alternativ zordi, se lalians Travayis, MMM, PMSD. Ajay Gunness, mersi boukou. Mersi, plezir.